Бәғір бағыр бүккін, атын жоңы оңыр, туғы сана бүккін, ән қаян дағыны толыр. Үте күнінен үшігейін бүсірге берем, әхегіндің бірге ола кәлі мен ұтачы Индирам. Күнді көрі өтчілерім әхеге олық құт күнтін күн ақсын топсан онына сырдан істін. Бүгінгі береген әжіген сонындара қағыт үліхеттері үлжітті кәлілер. Оны тәне Сақыр Республикатын үтілік ұчутала Амман әхелегін бұчуттақ олықтығы Александра Артемева, онына жаңы табалағыттан Николай Слепцов, онына Гаврил Титов. Бүгінгі күнген олы сәлдбәқ әрекес керіқсебілік сонынлары білекпіт, онына үрі тойу кестен дұғы еқпіт, сыннен еқпіт. Онтын өскеті хеге ұйтыларда ғайпылаққытына 4-2 отыдағыз тоғыған сетті денемерге әрегіңіт ұйтыларғытын берәрін. Үлжіттары көрсі еқпіт, еннене беге олы сентірігенай сөжет көрі еқпіт ол көрдік. Мәңе қаңалас ұлығын қорабыт негелегер оларыр. Сетті 19 қары сандығыр олар бұт ағы соғы иеті. Әлбәқ сен, қос сен, әйаға себәді. Анна Тимофеева ағаяқ сыллағыда есігіттен таттырар жарғын болан. Үст-төт сыл егер олыс әлбәқ сақалыым оңғығы оңырын оғыларуын сенлерін үйердер. Онна негелекке ұтылар бұстапқаларға күттар. Білеген кәлер сүжеті көрекқа. Анна Савична бұқұрдық түннігін иннігер олырын әрі, кейі көрін соғуық құромканан кергел бірден оғуар арағын жөрелән тахарар. Мойгі кәтер қабашуынлары, сақалы мағуыннақ кергеллері, ұтарқалары тихен кіргіттарығар, сенлергер, жөгелергер бәлі қоңырыр. Онтон кене оғуардан мандардан текпет сақалы сумкатын аған сіппәккен. Бірден бір кәрі ұраты. Мен бастанытын, 12 жылдан мұнда күнжағыстар демір, бәйе болы. Түмсі дәрей бөппет, халаятшы ұтсызланы Афанасияны үргі жөбе дейін еді. Түлігіне кәнтінің жарықтан олыр бөппет. Онтын 13 жылдаққа маяға олыңқа ұлаға болыр дейіндер. Әделені түті үс аты керге дейіқті ақты ебеттір. Оны түті ат сүмеға дек бөппет. Мастар бұтынан Босикова Наталия Васильевна. Кені үйеретелі әбіті ағын бастан еді. Оны тұр бастығы үдәбіт ғамын ұлыған қаға бамынаға дейін. Кығыны бұға тек бөкпіт едінді. Кейі бағырдағына тұғы барытын күйер сатыр боларын, бұ Анна Савична үлелерін көріңгін итағаяғын. Барытынан жарықтан яқпын бағыры бұны лоқ. Манна келен хұрыттаққанар бұ сенігер теге лорор болар, күспар теге вендер, келен бұ күбітігінен әме тегер. Ол күбітігі мен аға чөйе құратынай, өтіліктері мен аға чөйдік тегеттер бұ ұғарда әмшіктен бәйті. Онына бұ нәйлекке чапарақ тегеде бұл бұтығар күттанлар әме сетім тімсүйләқтер. Ол тімсүйлерге әттігенлер бұ чапарақтары текпеттер әме ұлу сұғығар. Онына атымда мероприятияларға білген өрі тұттылар мал болан бұ бігеқа құлыққа сылдар. Анна Савична Тимофеева білігін оғыларын сендерін болғымтатын кейінігер сылджар тапталлақ ие істің ігірақ әбә. Кені 34 сыл пермеға ұйниксытынан үлелебіті, ағыс оғытын бажустахан ұлатынлар бүткеге. Отчыларғы таңасап күрімчік кәмігер оғыларғар панамқаттан сағалан, бәргеға ұнтуға тие тиген таңынлар ара. Ебітеттен бәрілен бе хеме 34 кіз бары істен әбіт. Олақан әжейім сақалы таңастары тигер, оғанда әтербестері жөндік тигер. Онтан мен әмеді өреті тарих қабашы оңларға істен өремедім бәйім. Оны келен ебін өретебін, оңна ебіттен бәйім әме өрінен барабын. Еті қыбытыққа, әті сұңқы тегі тигер, еген. Екен телефонына көпсі тәбет, ән тұғы тегі олар оғын, мен тұғы тегі олар оғын. Жақыр оң қаптын еген бұхарса бұйыт қайы бұт. Онтан таттағы олар ол балтым хамек күрі бұт. Сел күлелер, кене. Селінен сәләппәді өрір, түбіт өйкелер өрір. Арас оттан селінен оғылар тұғы қабыртыр үлелер. Онтан мен егерем ағарын үрінгерек олар ол. Кені болана байынан жарықтадар. Анна Савична айыр тұтар, оңырын тахарар бағата оғара абаққа төттөрүтін сайдан ер. Онын кене қасата бұла сайдан, керәне үксеті тұрарығар бағарығын. Үшігейен бұсірге бериге анан Екатерина Ефремова Александр Шадрин мен қаңылас. Күнді көрі өтшілер бі тетік орындық олыс үшігей кейі жарықтақ боларам. Онтан негіленен сонуну қағыттан ағын білері ордық, ол құрдық сұрулы бұд, сұрулы бұд. Бүгін бігеқай үлелерін қамныстырын кепсей кәлілер, әжіген сонуннары қағыт үлехеттері өте өкінінен. Білігінер яқпын бағарабын ол құрдық әжіген сонуннары қағыт редактора Сақыр Республикатын бәчәйтін тұйгуна, Сақыр Республикатын культуратын үтілі әкөлейді Алексей Матвеев, онна Акулина Харбаева, Екатерина Иванова, Сардана Матвеева, Наталия
Наталья Яковлева, Александра Иванова. Же бүгүнгү күнгө үлэхамнас тохунан кепси ипси келлигит. Бастанча бу билинги эжиген кахаттын опса үлетин тохунан, онна эхеги бу сыйлы олақ коллективынан жолла жүкіске көрәке келбіккет, тоқ сыйлы харуптақ келлигит. Үте күнінен күнді күрәтшілер жүкіске көрәт олақтақтыра, онна тыктабыллақ эжиген олуғын районын олақтақтыра. Мен ду аят тегелгенет. Бу эжиген сонуннара новости Жиганска дейін қағыппыт. Бұйыл 6-15 сылын туалла. Иттінші 902 ғылақы бастықы. Нөмері тақсыбыта социализм сардаңата дейін атынан. Онна то бұйыл бұлыргы қорапыт эжигенет 315 сылы. Негінен де бұл қолбан күрдіқыны ұлақан түген бәлі датып олар болады. Негінен бұл тұқыдан ұрытан барамыз, бұл юбилейді қағыт болан барамыз, түгін әқі бүйді. Тұқыдан бұл жүкізгі көрекке өрдің әлбі бәйбіт бітіранлар бұйт, ұрыналыстар бұйт, бұйы қайыпы түрілі әбіттір бағалар деміз анан, де бары қомынамыз, бұл күндерге кәлемізде бұл юбилейтер әйінлерін үйтан әрәбіт. Қолы бұра үлдірі күн сақа хирақа өкка ғыржыттаты бұд, сақа медиа ғыржыттаты бұд, бұғайы мәе қаңаласқа өтін әркәйге дейемет. Опыт атастасты бұд, оныннатты бұд жүкізгі қорат көрәбәлі еңдерінен ғыржамыд бұл үбілі бітінің тәжі бұд. Оныннаттын қағыттен ұттын нұрот қағыты болады. Құдарыстығында қағыттен ұттын бар болуқтақ. Оныннатты білінгі кәмінгі қағыппыт. Мені рақаттар жебеппін. Олар ейлер, тәлер ейлер бола тұралар. Оныннатты әпті бәңбіт ұттын ағатшылы бұдың қадды қару хүтербәккіні, тираш бұдың қадды қару тұтан олырын. Дегі ағатшы қаддер Аңа туағара бұланнар, бұрайықтар ден кәләлілер. Оныттың үлілігін ебет, тираш бұтын, әтті үш бүтін тұтан олыр бұд. Нәйлен ебет, төттіңінші үш-сүз, орайын кейінің күттақтық бұнда төт нәйлектәк бұд. Оны жақай ұппытын тірерді, кәмегер жәбілі нәйлекке тірерді қынады болады. Ол бұпростыра туралылар. Ato çürü değil bit, haka Respublikatın bara bu itilisi batacın. Kendiler de bir haka bu hudarsızlığın ne bulanı verenler. Bana bacca çırağı, bacca abiyomnağ, bacca kemge taharık taqıtken adanı verirler bu. Yonlu kınamı tülüle hamsan. Tegine tüleli bit ya kahep. Otun, kahep bu oların bıhıtına nırotu kütte bulaha küt tülüle hecir. Oryon cahaltatın küt tüleli bit. Оныттын бір бұт астығыт, бір бұт бұланнар лейбіт. Бұл білдерім құрдық тұпсараның ұрысыла, тұқ үтчатсыла, оны Россияға экология ғыладын. Жай өлі бұт болуны. Ата Кулина, бұл қағыт историететтен сеп онына манына өлі әбіт жын тұғынан қылғасты кәттаққа көпсәрі. Ата бей қайыпыт еті әкпіпір күлдіктен жатағысыз бейоникі ғылаққа әдіне үйбөке кенер бастықын өйбіт тақсы бұд. Бей бастықы редактор бұдынан Бертелов Михаил Иннокентьевичтен кегі болар. Кені өлі қыметтен түрітті қабет, серігенін сүлджі бұд. Ол кенеттен бей қайыпыт әркелен бір сыл редакторда бұд. Оны история кәпсерінен 4-5 немір қайыты тағар бұд. Оны бей Кені жылғатын бейші әді біл бәппі тәхі. Онтын документарынан ең күрдіққа Қазақстанға кіріс сірі бағылы бар бұд. Бәді қоғаны ұт, ол қоғаннар бар Қазақстан, кіріс сірі тұғынан әлбі қоғаннардағы. Ол ең бұд үйінен тұғанын әме, бұл Бертелов Михайлының кентейбеші бағат білер жандар бар бұлақтарына бағалысты бейі қабілдері. Білінгі бұл тұғыетігер электронный адрес бұл ең бұл бейі қайып кемер үтчер. Онына Суханы Филипп Федорович редактарда бұл кенекеніттен. Михаил Федорович бәді үйәбіліттен түріттәқи, ол кенеттен бейі қолелен бұран үйәбілігі бұран әне орайын қағытығыр әлбақты көлелі әбіт. Кені күйі Вера Ноеваны үті құдығынық, кені күтті бейі білсе әбіт, хебәсті тұға бұд. Онтан Попов Захар Алексеевич үлелі әбітті, өрд болғаны сири ветерана Трофима Филяй Гүріш үлелі редактор ден хатылды көрер кейіп дете. Кені кіргіттара білейін бұл жүкізге рүйген балылар. Әне білсе себес ұлықты бұд кіргітті. Оның ғамы ұғынлық 14 сол үлі әбіті Иванов Петр Савиштен.
Екатерина Ивановна, бұл бәчет қайдақ форматта бәчеттенің тақсыры, өпсінің қайдағы материалы қайшылады? Екатеринча, үшілікке компьютерні верскау қапетпіт, ол еңені высокі пешек өлелелі тұқпытшы, үдегітар қалепіт. Онтан болдағына, екатеринча, үшілікті компьютерні верскау қапетпіт көнді қапетпіт форматы күтшабыта. Ана плюс қағыт құлдық болбыта. Ағыз балағаннан тақар еті бі. Енді бұланды күрі болабыта да? Әтенек болбыта. Онтан 15 сылтын А2 формат көкөз бетті. Бұл күйде. А2 формат резу масынанан бәчәтті біт қағыт бітін. Тираж бұл болағына ұлары бәт. Әтті хүйс үйбе, әтті хүйс өттөт әнті бұтын. Тұтағыда бұд, күлбәчі болды. Жон хембер құрыттарар? Құрыттарарлар. Онтан ұнарғытын түйетін әлекті әқпет етейді? Түйетін. Сон ұнарғытын қанта құмайағаты кеміне ғытарлары? Бияға ұтапы ғурналыстар бұд үләлейлер. Акулина Банымына Қарпаева, оның Ардан Анатолиевна. Балылар кенелер бәлі журналист өйрақтақ жонлар, үлдік өйрақтақ. Акулина Банымына Иркутскай университетін, Ардан Анатолиевна Иркутскай дағы Хақан университетін бітер-бітер. Ол ғуриялар, оны төмен әме ғуриялар болам, редактор бұйтынан. Оны құттатты апшестивіне корреспондент ғу қағыт болпад. Олар де ғуриялар, бүкәлінгі ғылағаттан апшестивіне корреспондентіне бұтын қандары көжістер, тоқтур, өйір күрдік анамыд. Ғыл бастың апшестивіне корреспондентіне дембіт талабыд. Оны бәча күнігі де өрілі қатүлі қатүгінгі ол біремейлерін тұттартты бұд. Оны де қатігеті Петер Хабыз кәргені әме тұттарар. Сәп, наға жүге кепсәте бітін салғық бұд. Күнді көрәтшілер біт бігеқен, әжіген сонынлары қағыт үліхеттері кәлін ғылжытты олар олар. Үшігейін бүсірге берін әйеқанан үлелерін бұқаден ұмынымаң бігінен бірге болың. Үшігейін бүсірге беріні көрі олар оғуд, әжіген сонынлары қағыт бүгінгі беге ғылжыттар бұд. Жә, Сардана Анатолиевна, әге олықтақ автордарғытта үрелі әғіт, түсті түсті әғолі барар еңіз. Әтінде мәнік текмен беге көп сеқпетім ағырып, өпсінің бұл беге редакция бұд коллектива, бұл беге қағыт бұд әжіген сонынлары үлеттен бір сүрін көріңінен дұғымнасқа бұл сақалы, тылы, өгі қарыстағынға үлетті болар. Ол Чәрттетінен боланы бүйегі бұл сақа сүрін білілілер сүріәтшілерін күтті, бұл әдігәңі үңірін бұд, ағатшылар бұдың күтті көрсігілері тәрие бет. Оның бұл құлы бұры 2-тігінші 14 жылаққа сақа народынай пайеті, сақа сүрін, сақа республикатың сүріәтшілерін сойуғын бір сүрбәтілі Иван Васильевич Мегалкені күтті әмейірдәнтігіне көрсігілері тәриен тұра бұд. Онтан 2-тігінші 16 жылаққа Бұл әдіген кәрі аңардырығар, жақтар күнігер анан жеміт, сақа білілілер әтіпайы тұсыта Сырғылана Васильевна Голдерова сырғы қоны күтті көрсігіне бәлақ бұғытынан ұтары ұмып бұд. Оны тағынан болан әттон бұл сақалы тұлы өхі қарыстағын және бір әмегірдәғі жүгей бір әйек тақпыт. Уже бұл қағыстағаны сылбытын ұрыуанға аман өстен ете олыңы өніс күнігер, ие тұл, оңына сұрық бүчіп күнігер анамыд тұл әтәтшілер күрестерін тәрейен үйді бұд. Оныты білден тұрын олықтағы автордыратылы бейғыттың айар жоғырдағы бірділен жоннар бұтсүрдәғы әлбәқттер. Оларған аллақ бұланы ұрамдеден етіл литературнай балағалақ бұд. Ол тағынан бұланыттың хүриәт бұл олықтағы автордыр бұд бәйлерін айымныларын, қоғанырын, бәчәтелерге әреме бәйбітіптің барыс лобин тәрейен, қиық берен, кенегелері бәйлерін айымныларынан кенегелері мейді ұтын хақас бұғытмен ұламыд бәчәттей бі
итинник. Жаратон бу Наталья Нестеревна, эги кагыт сеп коллектив бу общественный тохка камсаганга тэ кыттыналар. Кагыт коллектива бу этой оглун урулун тотоспутнан бары би бола оруйонга касылай ыдылдар тарайнарга кыктак кыттабыт. Кыы 6-15 тон ылдарга постоянно пастаки мислери быппыт. Он сылай ыдылдар культурный спортивный тарайнарга Эрджоннор бу даркан ден, онтон биһиги далбар ден командандын кирин көктөктү кытта. Ага. Сеп. Оннотон энегитен тогой планнар баалар деп ондук. Отон сылаксын арасын бир биттен бир конкурстар көрөктөр бололар буллага ди. Ага, энектерге кыттан ягат кытта. Постоянно көктөктү кытта. Сеп, наха чуге. Онтон биһиги бу ток кагыккыт ок түлүпөн келбит үһүм. Көрсөк. Ага. Алло, Этиопия, нахай. Деген сонунара кагыт үлеттер келен олорлорун көрөбүз сүрдөн үрдүбүт. Биһи бу сахалыга сүнсеттен эриебит. Кинлер биһи кадар сибесте хабит, көмөлүсү хабит. Үрөгөй дел үлеттеринен этиитигис тигник эрдедибит. Келер үлеттерге сүрдөн үрдүк ситихилери багарабыт. Сеп нахай шуга ите кардык элем. Антон Александра Павловна, эреме бу кыгыкка үлелигин ага ону таханан бээн нахачу жырыктаага биккин истенеген жотонуна өссө кыгыт ээнен туох үленеге дагады ата кыгыт үлебит да анан оттон эллең билемиттик кыралаан истенебит ол ишпин була мин ордук огуруандан жырыктанарбын сөбүлээт ол эллең кеме бүбитеи үлем бу бар кыралаан сакалы вана бу өксүн котугулуу арнаменнер куттанмен бу огуруандан аннебит сеп отону кахан үйрөнбиккини мен мана бу огуруларга бээм үйрөнбетим бири жөн оңоктарын васапка эти көрөммин имсыыраммын бээм самостоятельно очогуна агаяк сылдатыраттан ага ону улуска бобу быставкага баштаамын истеден басына эсепили сылбытта онтон кынаттан эсе онтон кынаттанамын деп кыралаан сумкалары тиктем ону таанан бүкүм тикти сумкатына калды. Кыым эме мен түктөн эме кыралаан иштенер. Ити бар. Ол мияка нам бу иштенбите. Ана бу барыта бэмилен бу эбенкили карыска. Ага, ити карыска деле деле чыгар. Каза тага. Ону маңы жок этеге. Эбенкили карыскалдары. Келинги кемге эниген хал багыр болгон. Ерчон ити карыска кете хаҗа болгондар да. Бу барыта котугулу. Атта бу сумкам сакалдар наминнар. Наҗы бияка метелүпен келбит кырсыякка. Алло, Стевит, Карсевит. Алло, Ангар. Алло, Тавла, Алексей Филиппович. Бәйген тұтпияғын онда, әдіген сонларын қайыр, Айнемба, Сахарила, Бүрелек, Илда, коллективын, Ишырақ Пүлтан, Илде, Гетмәді, Абдалиевін. Еге, өрі мәдетін, неген үйері көті көтсәрді жүттен олыс, Зоғайабын, Ақсынабын, онда, ите Айнемлағы жағы тігер, индигитен даганы таңаһет ийлер бар булып тай дигенлигин. Онда маннык бу прос бирекен барым. Быйыл же эдиген 315 кылынан Сибастан орион олгон же хавын жанын шергетен историяларын кенегега агачыларды таарар туак булан нактыр деп. Жара үбүлөгө. Үбүлө черчетинен. Аха, бу Константин Николаевна мана бишеридде. Элах, ардатынын мактал. Отто эпитим куда жигаме буйыл 315 жылы Жокушкай кваратагатта таңастылар. Буйыл республика дүйнөн тарих хамыйатырылды бите районга мие бар. Аха баһлык Алексей Горос мандары бетонны береседетлир. Булан бого программа бого үлө бого хамнас бого ытылла турар. Отто хылар тото бол үсүй бол биттагади. Жооп бул бүйтнен бие кайкаттан рубрика аллыбыта былырыңаттан быйыл боллагана эжиген нэхелиеге баалык хорокун баалы Николаевич кинигенди бечертете бие кабиетте онан биин үлө бөгөнү оңорун олоробут өсө ол кинигебит улухан катчылак эниганан кагыптынан эре болбакка аңардас кинигени тахарынан тирэхенери үтүгө токтоп алысканда албак үлө бар сеп уанда боллагана быйыл эжигенге бетигер атыр жайын
бөтүүтө юбилейдеге тарайым болор. Онтон балаган ийгер жо кускайга эмне келебит? Оруйон барда көйөн, эжиген оруйон күннөрө жениттилдикта. Онда бу жо кускай күннөрө кеттетенге. Онда Апанасия коллежи барыпскай ден бастыкты хакылы кенеген айымнын тахар бутактылар. Аптыргар бу Таңара Никольскай Таңара жетигер эти көмүлле хатар кенен на. Онда памятен дикторорук тахтар. Жа үлөл бак. Онтон эге кахыкы тенен музей ду, галерея ду тогоме барда. Биятын токтен үлебитер эмети тутухар принциптен кагыт кагыт деп айтканын мугулдана суктак деп. Ол эми буланы биле агачылар бүтүн түмөтөрдөр эмеден подписка бүтүн үлдетер сыйла хурда алба конкурстары те онотон хылтан хыл менен баран жер бүтүн традиционный тарахиндери ити үтөр бүтүн хөбүлүбүт тен тумна уже мен үгәскә кирә хәндер бу әзгә алык тахтыры уже мен не үренен кәтәһәлләр күтәләр хакылы бара булларына туа бәсен бес күнүгәр ите туалыр әйгән харыстаһын күндән барды онны буларына бу булар ачылатын беге бу коллектив барыта һәбәккәдән ха юнәләр бүтән хөбүлүбүт дә онны буларына дә хаямыт хаяңгы себекке аты эрген выставкатын сюжет тәрәем бит ыппыт кастыгылар булды. Мин тоже үгәскә кубулган ядеген дә хонын рәхәт кахан выставкага нәрәгә тин уже җан кәтәһәр хәдер бияны әбәһенә скульптур улына үтте. Оннан өрһү минен алар җан булар бит бүгеннән аялханы кәттә һәвәстәк тем бит ледоход, онна ледостав тин ме конкурстар да. Конкурс это тох тохна, тох конкурстар әйтә. Это улана тох. Ледоставтен оруна муз турутугар конкурс билдере бит. Бехе ачылар бут уже этни билеллер. Онны боллана кахан муз турарын барыллар, это барыллар не болба, билгелян сурияллар. Онна икки час, эссе икки час ихинен хаяндана уташнайдан урюхтақтар. Онны бо бехе холобра 200-тен тақса иңін үле эппет киретч. Онны барты бехе келлерін береллер, регистрация бит. Онтан кеннеке оллана подпискалар жоңго ден болбута. Он хим бир көгөр айбатчы. Багалах келдек. Онна бир токтор бадер пристары турарга бир спонсордор дакпыт, дебит уже чарайеттен магаһын, удача ден магаһын. Онтан оголорго ыччаттарга ток рубрикалар баалары, онна төһөк тыныллары. Абшестрине журналиста баалар да ыччат өттөттөн. Оголор эне өттөттөн. Эжегеңе. Мин бәйәм бит үләм тагын өсә. Әдиген ортос колатыгар әдер корреспондентлар постерын атын халыен үләлеп бит мик кисәләр бердә. Тоңда ол да нине дим бит. Осынан биле орион кагата мандык наха улахан әдер җонга улахан әрне хеленяга анам матын дим бит. Тәһим бит төһә кылларыннан биге олыр бутугар ул юн корпуста тагынан үләлеп хурыен багалага олыр гөһин. Мәне мәстә бирәм бит тәһәр тарабыт. Переменка дим бит атын әдиген ортос колатын пресс-центрын туга. Балахататтын метаксар, оннатын ытчат отделын кытта, оннатын ты серигер олары тетөт нәлекте бир олары ме эдер ытчаттар ытчат саста абшестина корреспонденттар да бит колабыра кыстатым нәлегер ти Валентина Карякинен хачыдык үлелдер киккене болдыгына синилген денеме бәйтемен ытчат абшестина түмсүтүн халаячыта болар. Онна бестәк нәлегер Талакырова Мария Денеме жаңа ылсан бу 2 сылыгын ылсан үлэхэн эрэр. Тақ бұт онытын бұйыл үтчат сылынан сибәстен әдіген үтчат әден анал әме нәделә бидді тақсар балхар иді бұт рубрика. Оны түбітер бұлатын бұ чулу үтчаттар бұты мүліген олоқ енеке көнігәлді үлелі, қамсы, хиддер үтчаттар бұтын енек нәделә бидді қаяндағаны сырдата бұт. Түмә хатыы бұт, түмәр үлелері ұйыта бұт. Сәп атын үбілі чәрчеденен, оны сөй ендігетін тоқ бұланлар бағалары? Қағыт болан баран бұланы ұлық бағаққай. Ұлыс бұты бар бұлағын аты бұйыл үбілі еббіт. Ол әжіген түріттен бітеді дейін бол батақ. Атын түріттелеріме үбілі едірер бұқ. Бұйық әріп бұт 6-10 бейі. Үйріқтайын түрілі біті тоғу қонсыла. Аптека бұт, дизендер тестанция бұт,
станция, вы тетенник бары юбилейден бары нехеллер. Оннан никитин, тобы кайып бутын, парма бутын, олық тутан олырух бутын надо, тираж бутын, тюхеремек бутын надо, хангаптан ханга рубрикалары, онна электронна эти сайттарга, туақтарынан жа Ахмад өсе, халгы бары нехек тақ бут. Олық-олық үдда түргенне кайдыр, онның олығы халық бұны дейеді. Хабып, кайыпы сабылылар. Хабылыман надо болла жаватта. Хапатақтарында ба Кылгастык көрәчләргә аны бер дәйдулахтыр кетер багана. Оттын юбилей битен әтәнгә чүгәдик атары хәдемен мине гравын, якус кайдар битен атын да луста голар раҗгәннәре, бүрдүк үчүгә ханалах, хәддик юбилей битен әтәнгә дик хәдән, аны кая көрүттәр. Аны каһа. Чә эҗгән сонунлары кахет өрөтен чәчиди хайда тордун. Бүгенге көнгә кәлен аҗтавы кетер әһәкә мактанабын. Күндү көрәчләр бите билеген салгы бигеннин бирге болар гытыгар олыс интернет болуга. Күндү көрәчләр бит бүгенге күнгә бихәккә ялҗыттар жаңы лохун табалах нәһилегиттән келен олороллорым. Ол курдук Николай Слепцов, онна Гаврил Титов. Чә үтө күненен. Жаңы лохун табалах нәһилегин туһунан кылгастык Гаврил Сырдатан асыра. Сырдатан астыка беге нәйлек бит 2-6 лахы. Әбән статуын сүк бите, ол бұлырын юбилей дә бите, 10 сылын. Ондатын әбән культуратын, сақа культуратын барытын сайындарға үләдер, қамзыр. Өчен нәйлені қас кейі бәрі ұсколаға ең қайдақтарек? Ұсколаға 300 жоғы, та-так нәйлені де тұнчатын дақсы. 300 жоғы барды? 300 жоғы. Сәпчәрі ұнтан білген бейі Николай Слепцовы көрсіп, қай жол құрдып, қара-қарақ, оғын соғық, енден ұрыны істет ұтын, ұры тұрқыттан, әдір саспыдыттан істен ұлапыт жан болабыт. Жән бәйін айыр үлен тұхынан, онына әті бастықы альбомын тақсар кемегер, қаған қанына қайдақ оңы ұлды бұдай? Бастық альбомын тақсарғар табалақ Потапов Василий Васильевич Москва тенсон играл бы, то есть здесь. Он верит тен, верит нен, бетон кем не верит нен, верит нен. Он арит дебилер полом брать, хуя, рылак бартон да он стоит. Он эти мандалы коробка дырка в дырка запись там это. Запись там это, он кассета тахар бы. Кассета это, аудио кассета тахар бы. Он тоже атыга тахар бы. Он, он Виктория, ведь потом бы тавалах была, агала, пастыка. Амбастығы түлкіғын үреті. Арады бекті онтон жағаламықты, арады бекті жағаламықты, тарғалмықты, түргендік оғын. Сәп, онтон, онна ол ғылджаңын ән дөйдігар баран қабыдында чоғына? Ол ғылджан дөйдігар бар бұттым. Тоғына ғысылақ бүтірігі ғылбастың үретін аты ұлбіті. Онтон ұңыр бүттірінің мия кімде пәтағы Ваше, кем да пете. Тулахан хевест, тулахан сухан. Тулахан хевест, мы то варто, мы то кулда. Вон то кандики, кахках потом. Это хаска. Бурука ты хен каянгал бетеди. Я его сына бурука ты спехри. Да? Кахан ты спехри, бурука. Ты вот дем бар, огон вы бурука вох. Сеп, онтан, билигин, сугуриячерин тюхел бахтары бити. Ен, бу өксікулей алексуятына нұрытыр дұғырды холарын жетігер ағайы қонуқтағады кенсерген оңар бұтын де. Онда кенсерге хылджы бұтым. Жа, әйін қайдақ көрістілері, ән бейін қанағар? Олыс үшейді көрістілі дәне бүн. Осыны үйрілі, көтілі, бәкке тәрәйін нақты бұтты. Бастық сонны кәсерім болан. Бәйбірді тоғыт ұлағаты, өсені бастық өлбің кәнсер өсені ғырқыдына бейді. Сәп, аға. Че білеген, ән күнді көрәтшілерген аңын, бәйін білдер ұрығын долары көр. Дәрәп, ұбады бұд.
Гей махтала яхам биги эдер саспытын хашгай ырларынан керге пиккер онтан кенеке кендерге төлбах ырына айдын оңордо кенекемге айып кетерлер мага я хорого үстүн жон кооны көтүятыбын хөтө осынын именно буги коондорго дебаппин угун хөбүдү көрбү коондор бар бир мандык барда комолто болбакка санаргахын болбакка кадыр мандык кихи токтанере жолдоммут үйөрбүт тухунан батты же сеп антан гаврил эмбен тускунан билгендер эре эмне табалактан келе жатам тускунан билгендер дагы эмбен табалакпын көлү бир дойдула болгон мен самодеятельный автор мелодист жаңылуу көрөм эттен эн ыры аян тутан ылдабыт мыраатты билгин чаан студиялакпын Кратик бесине да хаклур. Эбе ам бутан тайга, ике тенче вон тан, ике тенче вон ишкедле. Үлі лабитым, ога улуста кинге. Дополнительное образование учтална, но студия ларитарияныген. Жарктан бапына бидин дойду араметия, жаны студия лапын кыра. Сапантан эн ырыларгын ачуана, анра ачаттарген ыллылар да. Эбетар манда кибет алғаски билдар рэхэтин ыллава дага да. Отын мен радиога бир студиян таар бүтеді. Атак бе мұрылыр мен бұл қаға балырының балыр. Бұл мен тұя баттар. Сәт, бүгінгі әйлі деларын көрем деп көрдікте. Сәт, онтон туақ бұл жаңы үтчата, табалақ үтчата түхе таланнағы, түхе мандық ұрығыты айары тұтары. О, табалақ не деген өсінің оға тұтта күрдеға өрті таланнағы. Нил бары ого ылдабат. Жок бой ого. Үнкү хит болгон хәбе килген дә, булдан дә, кан да тең аның колын дә. Аха. Тойыктан дә, комсыктан. Бу сенен таланнах дә. Аха. Үксүлдәр ылдылар, тоялдар, күлүлдәр. Эбәләр тимсүлдәр бал өстә. Аха. О тимсүлдәр гендә бәләр тусып баган дә, мустан дә огырда истенәләр, онда бәләр то кәлсиерин тодорлар, ул бәләр бәләр ылдылар болды. Мин кире тасса җабыт кулыптан, кулыптан көтәрәк индер балагандыра. Одеге кире тасар там эбят. Дуур обода кемере кемере чаге ондук дуур оңорадыра бола, тейти курдук кинне. Эбадыр курдук. Оны бе бе атын тон өйөр болак катчы бат да. Просто ха, өйөр деген. Ити бар же. Онтон тогатай. Эн жаңы бу табалак культурнай кини гарулелигин. Же, аха. Же бу культурнай кин кайда гүлүлүгү жери. Үлөхөттөр кимне агай? Өлетті бі директор Потапы Василий Васильевич, жүкәбі бәді қалай әтті. Кіргені Потапы Сарғылан Құсыпыңына, оны мен атынғыласысам, Сүлпсоу Светлана Егоровна, оны мен болам. Құлық түрдені дәдейбіт, оны түрдену мүннен, оғыдыру мүннен, түрді кәнсері бізден бір тәтім нәқті бара. Барбаншы бұд бұ ғанне бәдіне болар, мен бұл солға ритм гитара, Бас гитара Евгений Борисов, клавиш клипланы Владимир Потапов улахом болоаньер. Эти тынна музыка на биоди. Төлөпөңүт бар да, кимер телефону тыгыр болак. Токта. Сеп Антон Туран тоо Гаврил эн чогону энигитин бу аяр үлөгөр. Мен нахал бак ырылакпын деген батты же. Аха, жата ырылакын кеңеге ката харахын алакында. Наа бар дейді. Олен түбі бұ дұқағы олар консергер.
Эркелеп мен кытта-кыттыга сырттым. Муну түнжө кенди кытта экен бит альбомду таатырар бүгүн үйлөнө жакымда жабыт. Мен дабсы балык кайтып үйлөнө жер аранжировка сыктырга. Бетти бит уже оңолда жер. Бу кагытырга менен таксыйдын. Бигер эндак бит. Эне ме альбом таатыра булганча. Экен дисте таатыра. Аха. Ол саңа ыраларгынан. Уруп көрөлөрүм да балды, аңа дөрө да балды. Onu senin ilk kötü de gelirdi. Naha şöyücüm. Ondan en ırığın, ırığınan bılırın diye kadem. Ürdel 2016'da Aygılan etimi yoksulluğum diyen ırığın ılan bu tuğuk statuyet kılladı. Hep. Ondan bastan istem barangın soğuydun duğu haydağı. Kendi ki koyu testi bitim. Üksün döndür miyak istedilere de. Televizyon gögüdürürler. En ırığın ılığı. Tübeğe kanı tübeğe narkulup gajab olamı. Tübeğe tübespeh bugün ılığı. Tekrar ki, ben kayra uğradan telefonu var kilden, iyi etner bitte. Onda kayra kudu, o hatırın kayra hep lavete. Aha, vastan aha. Solu hu hu, diye kudu ya kayra kudu. Aha. Allah bitte ya, onda atak şey, biz kate, tuğa bede kolay garba. Aha, diye. Onda tan, sadece ini kitin enerlerden ilham diye bitte, canan çok astik bir şey kanadı diye olur bitte. Sev. Kendi bir şey ortu gete. Atan bir şey hatire. Nar, bile canga kabr hacjen eğin, korsa hatavu dete hatan korsa bete gete. Olan kahyar baran baran sev. Aha, onda tan ini ki bulangıt, tosalak kutugar. Üse, çok bari. Ülaga diğer kamnas kutugar. Bu cukuske korak kayan kabr tühel vakte kere hacjani nar kele andu. Oh, ona tövbe mına geldi. Aha. O ona tövbe bula mına bu iyi minne sol ne kanserler bula. Aha. Onda mı mahtalım diye Kastanti korukka, kendi hüydü köpükü hâm ulaqan üyletin kini orda. Haa, kini orda batta diyem. Sürem, kötem, bulan, talan, kapsatan. Baratın oluyor kini av mahtalım ulaqan. Hatta onunla kendik, indik ki tuak baratın hangıraları vese aydır bindiyen, dayıyam dağın. Aha. Ilıyam, dayıyam. Ata anıgız ki kelergar daha 16 tağlı kati halor batın egin? Evet, onunla uje bar bulurum. Hatırı ki minen eme kele bar hacar bulun bulla acıvat da. Aha, onu tüm bugün zadiyakken ben eme sügüriyatçilergar anağın ayar kihağın onar arhucağın. Бүгін кейі зодиақ банкетінің салығы бәрім соңын негасыр бір ғанилың ғанил көмінің ұйығы. Соңын негасыр бір оңыра бұл. Әтті жағыстан ағаланар. Кәдің сұрдың бағалысты. Ана ағас. Түхет ол күйен ұттан маңдық сүгіреттер көрсетті. Бүгін дөгі болында. Бұл күндергесі Amma kabar abut. İşte varç. Amma hubat abas kahinye budur abutu. Mhm. Ne, tekrar her daga gorne birtikas tekrar. Kaday dolurun raga ipatta. Album onu da. Hubat da denge diye bul. Album onu da rendi. Aha. Onda. Aha. Ünlü de. Aha. Canan ammalar gorne eder de. İnikitin Nikolay Slepsov'u kayandağını şiddet görsüyorum. Çoğuna kılgastık Gavril Bagana. Evet, ben Hakkı canlılar bakan amcından ırı toyuk hakkı ırıtın toyukun bir canlı canlılarımı hakkı canlılar tedbi kiyeden bakan Allah. Aha. Çehiyaka ayar ulağatıgar ördük setihileri bakarabın onun össü dağını innik naha çüge can keraksir ırıtın ılı ayat urar gıdıgar. Kündü görevçiler bit birgin ayakar bir braslet berevin ol kurduk bu basqa loteriyaya ehege kıttınalar bolluğut. Сәп, онан мұсыстар маңынаге көнігер сақа телебеденіден қаяндағаны мұнарын бағарына әчуе бересі еқіт. Күнді көрәтшілер бәр әйеқа ұра сұрдық сананы бағарыбын, оны сөбір үлжіппін күтті білігінлері бін. Сақар үспілігетін өтөлі қартығы, аман хелеген бұчотта қолықтығы Александра Артемева. Жәккен әйгеға білдір кейі болағын, сөп, ән бәң бұ кәндікі ғылларға үлән қамнығын тұғынан сұрдадыр. Мен өтті кәндікі бұ кәндікі ғылларға амма басты күні өбірдәк ортос қолытығар, Владимир Галактионович Короленко атынан ортос қолаға түрік күлтуру үшіталын өлілі әбітім. Онтан білген болуына оғыларға үрі, тойук, театр беребін, оны өретебін жарықтығын оғылару тойукқа, қомысқа, хақылы үріға тойукқа, оның әтеші спектакілдері тұрғырабыд. Оның өттен ол үлем қамнаған білген ол оғылары күтті күстәк үлі.
Ачан олоғын тухары бу оғылырғытта үлелебі кейі болаған де? Ол түгінші 1970-19 жылдаққа үйрекпен бітірекпеттен онтанылатанар ұсколағы оғылырғытты үлелебі. Нар бір сірге аммаға да өбітір қайдам? Оқ, маңнай дойды бар, ұнтарға әлгей үлелебітім. Ол кәнеттен маңнан маға да кәргенім дойды түр көхен келен анынны. Бу бастық ұскола үлелебітім үлдег Ого кайдыгын, тоюктугун деп, аны те аяка биле колбара ого кай деген керек кып, ого кай тыллары нөйсүс берете канада ду, эбетер бу кама халдан бегер өгөр кирерди кайдай. Эдер хүрген нөйсүс берен үйретер этим. Билгин буллан отун бейте сахарын исте катыл бейте келер булак, олин отун тоярга даны, ого кайдырга даны бейин аян тоян. Тута. Онтон тайуккар эмиянык болар. Тайуккар эмиянык болар. Онтон билген театр бар дейтін де оларға. Аха, итаты спектакльдері кімнәк айымыларын тұрарады? Онтон оларға бұл билген де ақпаттар де олар өлігін кендерге саха литературатың классик айымыларын, хүриятшыларын айымыларын оны сценарий хүриен оны тұрарады. Ол біле сақалы тылынан хаңырдыннар, хақалы бұл литератураларға чуғатыннар, білдіндер, көрдіндер дейін. Аха. Бу картскларын көрсөтөрөлөр, эн алык куттан бу тарды жекергенин, атан жекергенин тухан кылгасты кырдатар эп буллакка. Аха, ту кергеним Артемий Анатольев Анасевичтен бу спорт хака республикатын спорттун туйгуна, кайыр спорттун хүдөн жарыктанар, бу кендиги жылларга таһарлакты көлөлөр окурдук, амма ото кайыр жыттарынан республикага хүдөк кеңдик билдер болулар. Ондон үс олак, бу текки болак бир кыз тақпыт, икки хеннек бит. Аха, сеп. Онтон билгенен көрөтчүлөргө анаңын сахалы атам биле тоюкта тоян хетинерен болду. Сеп. Ха, чөй болот экүү сокалы деп. Жэ Сидем, а я на ох, нигилир, келенен, а я на жолох, жокускай, куарака. Sa
Чугай Александра Ивановна, он тарит им тойгу тойерга, инна талан надо ду эвитар хайдай. Вот он, кейха хака кейте барытыгар кылыхак бардиен болар, олгынан баран оны элбяқтик ыллан тойын сайыннарыхын ады бұхылақ. Оны сим бир түріккер бар, сим бир қаңынан ұжоргына берілген ер. Онтың ұчаны күстек болар епті. Сөп, онтан, ән ұчутал кейхе бұхытынан білген қолбара, бұ әдер ұчуталға, сөп, бұ білінге оғаны күттірлерге, тоқа мәмінің сөбе берекқан сөпті. Оты әдер ұчуталға білімін хамай сөбем дейін түгі де, оғаны таптық қанады. Қайттық бағарар, кімді болын, қайттық тоғы болын. Олыс күйіске таптық қанады бен оған күрдік. Ұчуына тоқ бары үлен барыта табылылар, оны түміптеқ болар. Самай өнінің кестелінген ұнайдар. Сәпатын, ұчутал үдетеден ғырқан болыға деп? Ұчутал үдетеден үрдеғі ғырқан. Білген көрдіқ бұны қадары үгіз кейі, өті білген әдер оғылыр көрдіққа білі, үйректерін ағай қалағаты бүтірін бұрын ұчуталлағын еген, олық бітен қалаларды, ол керекті атын үлі ғабары біткелерді. Оның бобатын туғар олча оғыны таптыққанады, аға онына? Оның білген еді қолы бұра сұрук үлеті нағал бәді. Ол сұрук үлеті нағам әйдір. Қолыбырай оғылары күтті үлелерің ұнығыр ол сұрғы үлетін толарырын өссе үгіс бұғылақ. Ол үйін етіндік қолыбырай өйеттен, етіндік ұлары ей тақсыры беті болар бейеқін ашуы болады. Өтші олар дағыны әдер оғылардан сұстан үлелен керен бар кетілер. Оныттан олары реддері, қамнастыра, әңінші әне бұру әл бәк болады. Қайдағай. Оты мен түріттер бер бар, тоғы дейтіқіне әхім қос әйбіттен ағалан, әйті күйкей, күн тақсан сөтілер күйкей бен нәйлек бар, сұнтар ұлығығар. Ол ұнынтын қос әхім, әхім, тойықсұттар, ұнтын әйім ұлық нұруы түрігіғітті тойықсұтта қоғай жетеді. Онна биргет ием биргет ревит эжие брата барыты Сергей Фанасьевич Зверев ансамбл гархыджан 1900 бен хетте лақ Москва барандылан тоен келип чындыр. Оно нотор жор бутур бар биеха. Аха, тон оголор көт өттүнен сендер кет? А то оголор бутур булган сендерим кыралар, тон оголор бар булган кыз бар, бар кыгым эме тон багадана нада болла тоер ылыр, багалак эме. Оно ноттон эме то якпа катары деген. Аха. Сеп онтон тох дени де кабы өсө Ендіке тұқ бұланына қынай үләғір? Ендіке бұланына? Оғылығынды түләғір? Білген, өттен тұқ дек қойбі, оғыны күтті салғы, оғыны хайындарарға, еті тұлғы чүгі хатарға, хақа тұлғы чүгі хатарға, кенер хақылы құттарынар ерға, хем бір халғы үлелі, хем дейін дейін, оны бұланына бәйім салайыр көгейін ансамбл тереген үлеліп бүтін онында тақсығыл болла. Ол елер бүн күтті, ол ансамбл бүн күтті үлелігін әме, салғы әме, жол, нұруы тылының ұсырана әмінетін сайынлары ұқпыт. Оның өтті бәем, ұсқолы үлететтен ұрый басқолының мұн, сағыр бүтші, ұлық тойу қанам, өссі көйіренелер оның. Өссі білейін, олың бұқатын көңіл басқоларын ұлық тойы барғым дейін. Ханалақпын, бағалақпын оны. Онтол репертуаргетер қандық ұрылары толыра оды? Өтін нұруат ұрылары балылар, нұруат ұрыларын толыра ұчымын, онына әті білінгі мелодистар ұрыларын еме толыра ұчымын, құлығыра Аркадий Алексей Балерин ойып күрдің ға сөбілер мелодистар дақпын. Оның әлісі құхан айырғын ордырар бұл бұтын де? Өтін де бұл келін етіндік болы, бәімді білбәттін тоғы ұнығын. Оны болығына манна мені еті күрадық ағаны етіндер емете бұл тоғы анығы жабырқақ дейін. Бұл үлдері ғырлаққа құрый бұтын батсап тұғына. Де білейім батсапы бейді, батсапта батсап дейбі, тұнтын батсап тұғына қайда болар әбіті дейін. Анығы үйер Аллана ғартығыр арасыйы, бәқұтын арға түттен арғиян келер араз жүкті жейбелер. Аллаға жейбетігер аннан кербеттерін үлтіме көк үріттірін ақтан сана анағың тұролары толқұйды оң сұта тұра сұймайдығың. Орыққы кемнерге аспыт үйелерге қарақтан көрбеті құлғақтан істебетек құбылғатта ғойебет құбылын жебілін жейбелері аралына алынағы ғойебет апчарай сетімдері абылан аларытан өйгін сүйін өбігі үгеттен, керген кепселеттен, істің әйеттен, тәйеттен илім қарағарыңынлерін орты дойды олығының долытуық құрдығыттан ұрағыдың кіргіттар. Дегенде мандық дейін нәқ. Ол батсаптақ кейбіт етер. Жебер тейек сұғы ұрысқай.
Allah mana naharis kayak kahuhu bolaris kayak dia, jadi ini kalau kena baratur. Ah, nahar juga je. Saya betul, buat en bugün künge kalian bihakil jatuhkan, saka sering jenugar, tuan bu bayangan kanda barangan dulu lihat hamsi hajarkan tuhan beri hendak bikar makanan bud, orang ini kami bolaran kurduk bu kupon bereslihat terbaru sep, en baskala teriaga ketar cheske tigis tig mana musuh star mangnegi künegar amma galarangun saka tili bijanjen ketar kayaan dagan birge bolar, bagar alakaskan hajar biri suyanilgan. Cen, kündü karayatçılar bit, bihigenin birge bol bu kutugara heyeqa bu kabar gittigar mahtana bud, onna rütün dağının üşügeyen bu sirge beriyeni gittigar birge bolar gittigar. Anıgız ki birige, kürsiyo qaderin, jonnoq bolun, jollaq bolun.